МархӀаба, шагьру Рамазан. МархӀаба, мун лъикӀ бачӀараб, лъикӀлъаби цӀакъ гӀемераб моцӀ, цӀилъараблъун батаги мун умматалъе рохалие. Ургъалаби тӀаса араб, исламалъул бакъ гвангъараб, баркат-рахӀмат гӀемераяблъун гьабеги мун гӀаламалъе. Жинда жаниб кӀалал кквеги умматалда фарз гьабураб, сардал чӀаго гьаризеги хӀалкӀварасе суннат бугеб, хӀатта барабщинаб какил щибаб цо-цо сужда рикӀкӀун, 1600 кири хъвалин хӀадис буго. Гьарурал гьал лъикӀалщинал гӀамалазул кирабиги 70-ялде рахунилан аби буго. Амма квешлъи гьабуниги, гьебго хӀалалъ цӀикӀкӀун хъвалеб, гьелдасаги тох рукӀунге тавфикъ кьеги киназего. Шагьру Рамазаналдаса хиралъаби хъвазе ккани, нилъер гӀакълу гӀунтӀулеб бакӀ жагьлу къабул гьаби буго. Къудраталъул БетӀергьанас МухӀаммадил умматалъул мунагь-хатӀа чуриялъе чанги сабаб тӀамун буго. АзарцӀул азарго инсан жужахӀ тӀадал гӀамалазул Рамазаналъ щибаб къойил тархъунилан хӀадис буго. БачӀанщинаб рузман къоялъ 24 сагӀат рикӀкӀун щибаб цо-цо сагӀаталъе додигӀанго тархъулила. Сахаб моцӀалъ тархъанщинал киналгоги данде гьарун гьединагӀанго тархъулила ахирисеб сордо къоялъ. Аллагьас нилъ гьаругеги гьеб рахӀмат цӀоб щвечӀездасан, РахӀманасул ццинги бахъун нахъе рачахъараздаса. ШамгӀунилан бицен бугев цо бахӀарчи вукӀанила. Бану Исраилазда гъорлъ рагъуе цӀакъ гьунар бугев, сордо щведал Аллагь рехсон, къо бачӀиндал жигьад гьабун, гьес 1000 моцӀ инегӀан ярагъ тӀаса бахъичӀила. Гьесул къиса бицунаго, асхӀабзаби хӀайранлъидал ХӀабибасде вахӀю босун ЖабрагӀил тӀад гӀунтӀанила. ЗагӀипаб дур умматалъе Аллагьасул рахъалдаса сайгъатгун дун щун вугилан рохел загьир гьабунила. Гьабунщинаб гӀибадатгун гьеб 1000 моцӀалдаса жиндилъ гӀамал гьаби лъикӀаб сордо дуе кьурабила. Лайлатул Къадриян абун, цӀарги илда бугебила, Къуръаналъул сурат рещтӀун хиралъиги бицанила. Цо сонил къадаралда лавхӀалдаса босун Къуръан бищун гъоркьияб зодибе гьеб сордоялъ рещтӀанила. Расуласул Къуръан босун 23 лъагӀалица хӀажат бихьун БетӀергьанас Жибрил хьвадизавунила. Жиб гъорлъ гьечӀеб 11 моцӀалдаса хира гьабун, Халикъас гьаб умматалъе кьураб сордо бихьуларищ? Шукру гьабун хӀал кин кӀолеб, хӀакъаб куцалъ Аллагьасе гьал нигӀматал чӀорого кьун, кьагӀи гӀадин нилъ хьихьарав? Рузманщинаб къо бачӀиндал, сагӀатул ижабат гӀадин, умматалъ цӀакъ бахъизелъун балъго тараб Лайлатул Хайр. Ахирисеб анцӀил букӀин гӀемерисел гӀалимзаби тӀадрекъараб халиф бугин тохрукъугунги витрабазулъ. Хасго 27-абилеб ижмагӀалда гӀагарараб, Ибну ГӀаббасидасанги риваят жиб бицараб, жигаралда тӀалаб гьабе гьал сардазул жаизатал тавбу гьабун рачӀаразе рикьизе жал къачӀан ругел. Лайлатул Хайр бихьанани дугӀаялда барахщуге, дуйго гьарулелда цадахъ цогидалги гӀахьал гьаре. Дурго рукъалъул агьлуги умматалъе щвей гьабураб гьабун цӀакъ берцин буго кинаб хӀалалъулъги дугӀа. Доб Лайлатул Къадриялъул гӀаламатаздасан буго сордо цӀакъ гӀенеккараб, гӀодоб биччараб букӀин, ралъадазул цӀамгӀалаб лъим гьеб сордоялъ гьуинлъула, гьабзазул хӀапи руруйги букӀинарин абун буго. Амма тӀолго лъим къунилан гӀаламалъул хабар буго, гӀалимзабаз бицунеб бан цебе рехсон араб буго. ГӀузру гьечӀев чиги вукӀун Рамазаналъ кӀал хванани, хадуб бецӀи тӀадаб буго тӀадбуссун доб моцӀ щвелалде. ШаригӀаталъ кӀал биччизе изну кьолел бакӀал руго, кӀвахӀтун лъазе тӀалаб гьаби гьикъизе чиги рукӀунилин. КӀал бецӀиги лъугьинчӀого Рамазан моцӀ тӀаде щвани, бецӀунги гьеб тӀубалареб тӀалъула муд бахъизеги. ТӀубарабго гӀумруялъ ккун рецӀаниги гьел кӀалазул Рамазаналъ ккуразде кириги щун бахъунареб, щибаб сордо чӀаго гьабун, гьаб моцӀалъул хӀурмат цӀунун, таравихӀалда раялдаги тӀадчӀи гьаби рекъон буго. Рокъобго бан бегьаниги бегьанагӀан хӀалкӀолесе мажидалда жамагӀатгун базе инги суннат буго, бецӀизе как бугелазги тарахӀ базе бегьулебин, бегьуларин абулесда нахърилълъине тӀалъиларо. ТӀагьаясде салат битӀун, Къуръан цӀалун, зикру бачун, какал рецӀун, тавбу гьабун, тоге заман гӀадада ун, гӀидалъул сахӀ тӀалъиялъе моцӀ хвей шартӀ бугониги, бегьулебин гьеб бахъизе бащалъи ун хадусала. Амма таъхир хӀарам буго. хӀалги кӀолев рес бугесе. КӀал биччараб къоялъ радал бахъиги цӀакъ хираб буго. МегӀер гӀалахъалда ругез сапаралде унелазги сахӀ бахъизе вакил гьавун чи йитезеги бегьулевин. Воре, жиндир гӀужалда гьаб бахъизе нуж кӀарчанлъуге, кӀал къабуллъи, кири хъвайги бахъиялда хурхун буго. Хадуб гӀидалъул как байи киназулго суннат буго. Таклиф тӀадал бихьиналгин руччабазе батӀа гьечӀо. Мунфаридас рокъобго бан аслу суннат хӀасуллъула, мажгиталъуб жамагӀатгун бани кири цӀикӀкӀун щола. Балкан квини гьой бортула, гьоцӀо тӀезе най хӀалтӀула, нилъеего щвараб давла данде гьабун, муъминзаби. Дуниялалъул ургъалабаз ахиратги кӀочон хутӀун, хвалил чапар тӀаде щведал щибха цадахъ босун инев? Исламалде мугъги рехун, РахӀманасул амруги тун, тавбуго гьечӀого хвезе Халикъасул лагъ бегьилищ? Бокьанщинаб чорхолъ гьабун, гьава-напсалъ чангитги бан, таклиф гьечӀеб хӀайван гӀадин гӀадан хьвадун тӀубаладай? ГӀидалъул къо щвелалдеги шаргӀияб гӀузру гьечӀого гӀадамазда гьоркьоб барщи шайтӀан букӀун бегьиларо. Гьабунщинаб лъикӀаб гӀамал гӀадада хун ккунгутӀизе гӀайибалде тӀаде ракь хъван, рокьи цоцалъ загьир гьабе. Цеве рекъон тӀаса лъугьун, кӀиясулгун квер босарав кӀицӀул цӀикӀкӀун кириги щун алжаналде цеве уна. Аллагьасул цӀоб рещтӀаги тӀаса лъугьун рекъаразде. Расуласул шафагӀатги щун щваги рохел гӀаднуялда. ГӀадамазе вагӀза гьаби гӀалимасул пиша буго. ГӀелму гьечӀев чӀинкӀиласе вуцӀцӀун чӀей рекъон буго. Рекъарабго къабул гьабун, бутӀаялъе кӀалмацӀги тун, толев гьечӀо дирго нафсалъ, лъаларо кин ккелебали. Киназдего гьари буго, гьаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, хӀакъав Аллагьасе гӀоло дида тӀаса лъугьайилан. Дирги нужее дугӀа буго, диналъул вацалгин яцал, дуниялги мун ахират кьун, рохалида хутӀаги.